Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 17 kundi 16 tuig 2021. Nakita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. 8 sa siyam ka field training officer ginansayn sa police station na naga-positibo sa COVID-19. Bound passengers sa Negros Occidental ginalantaw makapasaka sa kaso sa COVID-19. Sa balita national, DILG Secretary Anyo balik na sa trabaho. Testing capacity sa Pilipinas nagtaas sa 60,000 kada adlaw. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagservisyo Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalinasang mga balita lokal.
Ginkompirmara ni Police Station No. 1 Commander Major Ramil Saronang walo sa siyam ka Field Training Officer kon FTP mayara sa supervision ang nag-positibo sa COVID-19. Suno kay Sarona, 16 ka FTP gikan sa nagkalinlaing nga police station sa siyudad sa Bacolod ang ginpedalom sa swab test matapos nga nag-positibo ang sanila ka kaupod. Sa 16 sa pito nag-positibo kag negatibo naman ang siyam. Suno kay Sarona, ginpedalom sa RT-PCR test ang 16 matapos ng isa lamang ka boarding house ang ilagi na tiniran. Samtang nagpositibuhan sa COVID-19 ang isa ka pulis gikan sa Police Regional Office 6 kag gin-assign sa Police Station 1 subong man ang iya nga asawa. Investigaran tan ito ang una nga nagpositive ang field training officer ta nga taga province tapos ang ginpaswag ka sila 16 kasi 20 ng FTO. Okay. Bago at result nagpositive ang pito tapos ang siyam negative. Si Police Major Ramil Saron ang hepe sa Police Station No. 1. Sa dugang nga balita lokal, wala pa sa mga nabatong nga mando ang DILG Bacolod angod sa pagkuha sang dugang nga mga contact tracers nga magbulig sa LGU sang syudad kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Suno kay DILG Bacolod Director Maria Joy Maridat Madayag, nagapabilin nga gara sa 94 ang contact tracers nga ginhar o kung ginrehire sang ahensya nga ginugment sa Bacolod. Dugang pa ni Madayag, may kapin sa duha ka mga contact tracers ay nagpositibo sa COVID-19 pero nagpasiguro nga hindi maapektuhan ang ilang allowance nga ginabaton sa kada bulan. Suno kay Madayag, sa bulan sang Agosto magatakop ang ilang nga kontrata kag wala pa naibaluan kon palawigon ang pagkuha sang ilang nga serbisyo. Sa naibaluan, una nga ginpalayag ni Dr. Chris Romo ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga may dugang nga pulis kag army ang magaserbi nga contact tracers ang syudad matapos ang pagsaka sa COVID-19 cases sa Bacolod. Ginpahamtang sa BJMP ligtas sa COVID Center sa mga syudad sa Talisay ang 25 sa 214 ka mga newly committed nga persons deprived of liberty o PDL matapos nga nag-positibo sa COVID-19 sa Abril 12. Suno kay jail, Senior Superintendent Gilbert Perem ng Deputy Regional Director for Operations, ang mga PDLs ang ina-isolate sa BJMP handumanan antes ginsaylo sa jail of origin. Rason nga matapos ang 5 kadlaw silang ginaswab kag nag-positibo. Suno kay Perem ni Abril 14 ang ginsaylo ang 25 ka nag-positive sa COVID-19 kag Abril 20 liwat sila nga iswab. Kung mag-negatibo na liwat sila nga quarantine sa 5 pa kadlaw. Agud masiguro nga hilway na sa virus antes nga ibalik sa jail of origin. Ginpahayag ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson nga desperado na ang New People's Army bangod sa ila mapiot nga sitwasyon sa Negros Occidental. Suno kay Samson, nagapang sunog na lamang ang MPA sa mga heavy equipments kag posible may lakip ini nga extortion sa mga negosyante. Dugang sang Army Commander, wala naman sila sang madangpan pa tungod mismo ang pumuluyo nagasikway na sa ila. Nagaduda ini nga basi, may angot naman ini sa nagahilapit nga pinaliay sa masunod nga tuig. Karon sini naga-investigar ang Philippine Army sa mga insidente agad makakuha sang dugang nga mga impormasyon. Una diri sa press release, ginako man sang NPA sa idalom sang bagong hukbo o kung bagong hukbo ng Banwa, Roslyn Gina Pele Command, Northern Negros Guerrilla Front, ang pagsunog sa 3 ka backhoe sa Banwa sang Ibing Magalona, tinalikdan nga gabi. Ginaligar sang grupo nga ginapanagyahan ni sila City Mayor Mark Goles ang among kagamitan. Kag pagpagpaatag pa sa NPA sa ila pagsunog, nga among makinarya nagahalit sa padayon nga quarry sa among nga lugar. Sa dugang pang balita lokal, palamang kutanon sa Silay PNP kano ang kabangdanan sa pagpatay kay Jesus Pason sa may Zone 4 Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Tinalikdan ng Webes sa kahapon nga adlaw. Suno sa hepe nga si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, wala sang malain nga record sa kapulisan ng biktima. Dugang pasiningan nagapadayon pangina investigasyon sa motibo kag mga anggulo sa pagpatay kay Pason. Isa gilamang ka tricycle driver kag ginausisa pa siniyang report nga miyembro sa kadamay ay napatay. Damnagdang nagpagawas ang press release ang kadamay nga litimo nga miyembro si Pason sa mga organisasyon. Kag nagapating mga nga biktima naman sang extrajudicial killings kon EJK. Una sinigin nothang sang riding in tandem suspect si Pason nga nagdulong lang sang pasahero sa barangay Mambulak.
Dako ang nabulig sa duha ka semana nga moratorium sa land, sea kag air travel pasulod sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Dr. Zephyr Gerhard Kailian, nahatagan sila sang oras nga magtutok sa mga domestic o local cases ang probinsya nga mo sa karon ang may mataas nga nagaka-record. Dugang pa ni Kailian, ang padayon nga pagsaka sa local cases sa COVID-19 resulta sa ginahimo nga pagtililipon sa pumuruyo sa piyak sang pahanumdom nga likawan ang mga kaangay nga aktibidad. Suno pa kay Kailian, ginainganyo nga utaton kag inipagpadayunon ang tanan nga pagtilipon bangod diri nagaumpisa ang madasig nga paglaptas ang virus. Palayag ni Kailian, amat-amat na nga nagakapuno ang mga quarantine facilities sang kada syudad kag banwa kag may posibilidad nga magdamo ang magpositibo sa COVID-19 umpisa sa masunod nga semana, ilabi na nga liwat na magabaton sang inbound passengers. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time, indigid magalipat nga maginom sang DTX sa Bakit kailangang pabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang Balita National. Balik na sa trabaho si Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo subong adlaw Bernes matapos ang 3 kabulan nga medical leave. Suno kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, anda na si Anyo siya mga trabaho sa departamento kag sa matikang sang gobyerno sa COVID-19. Lugang pa ni Malaya nakabato na si Anyo sang clearance sa iya nga doktor kag mag-uumpisa sa pagtrabaho sa balay tubtub nga
full-time. Ginbulgar ni Malaya nga si Anyong nagpaidalam sa heart operation. Si Anyong isa ka COVID-19 survivor ang una nga nagdigad nga Enero 11. Tubtob katapusan sang bulan sang Enero, pero ini ang ginpalawig tubtob bulan sang Marso. Naglabot na sa 60,000 ang daily average numbers ng COVID-19 test sa pihak sa nagapadayon nga pagsaka sa COVID-19 infection. Suno kay Dizon, yara lamang sa 40,000 ang ginapaidalam sa test kada adlaw sang wala pa na record ang liwat nga pagsaka sa kaso. Magluwas ini ginpahayag man ni Dizon nga naka-deploy naman ang gobyerno sang antigen test kits sa local government units kag hospital sa National Capital Region plus Babol agud nga mapaayo ang COVID-19 testing sa Pilipinas. Naghatag ng FDA sang compassionate special permit kon CSP si Sapa Hospital sa pag-usas ng anti-parasitic drug na ivermectin bilang potential treatment para sa COVID-19. Sunod kay FDA Chief Eric Domingo sa karon duwa na ka mga hospital na may access sa ivermectin bilang isa ka investigational drug. Ginpathag ni Domingo sa tion nga may hospital nga nagapangayo sang CSP sila ang responsable kag dapat mapabaluman ang pasyente. Pina-require man ang mga hospital nga mag-report sa FDA sa kada bulan. Sa nabaluan nga ang ivermectin ang ginhatag sa mga mild to moderate COVID-19 patients sa Estados Unidos. Target sang gobyerno nga makatukod sang dugang nga 5 ka modular hospital sa nagkalain-lain nga parte sang pungsod sa bulan sang Hunyo. Sunod kay Health Secretary Francisco Doc III, target sang Department of Health kay Department of Public Works and Highways nga makompleto ang 5 ka dugang nga modular hospital sa NCR, Batangas kay Davao sa bulan sang Hunyo subong nga tuig. Sa karon, may masobra sa 6 ka temporary treatment and monitoring facilities kag isolation facilities nga may masobra sa 1,700 ka beds sa NCR kag kaiping nga probinsya ang pagabuksan kag mag-operate. Dugang paniduke kabahin ini sa mga tikang sang gobyerno agud masolusyonan ang problema sa nagasulubra nga mga pasyente sa nagkalain-lain nga mga hospital bangod sa liwat nga pagsaka sang COVID-19 infections. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time D3 bayo mga ka-aksyon na mayroon sang extra virgin coconut kag vitamin D3. Bugusan nga mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes, Abril 16 sa tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.